Sie ist weg. Weg. Und ich bin wieder allein, allein. Oh yeah, oh yeah. I wish we'd had more time. You know, I wish we'd had more time. You know, I think it was a crime. The things we waste, trying not to waste our time. With us, Let's know what your dreams should be. Galánta ar fad, Paddy Casey ansin, maith thú Paddy. Go raibh míle maith agat agus tú ag ceol go hálainn dúinn ansin ar an dlúthdhiosca Living sin Saints and Sinners. Agus míle buíochas díbhse uilig as a bheith ag damhsa liom. Bhí mise ag damhsa, bhí mé, sin an fáth a bhfuil mé beagán as anáil anois, creid é nó ná creid. Bhuel, creid é sibh é, tá a fhios agam go maith go mbím ag damhsa thart ar an stiúideo. Agus goidé tá pioctha agam daoibh anois, tá amhrán álainn agam daoibh agus seo ceann eile ó Phádraigín Ní Uallacháin agus seo le buíochas a thabhairt daoibh as a bheith ag damhsa agus le briseadh beag a thabhairt daoibh anois, maith sibh. Suígí síos, cuir suas na cosa. Seo ceann álainn darbh ainm Is Fada an Lá agus tá súil agam gur chuir mé an dlúthdhiosca isteach san áit ceart. Mar go bhfeicfidh muid. Chuir. Nach fada an lá ó mhaidin go hoíche, Níl mórán Well, anyone can be a saint. Well, anyone can be a saint. And you just forget that you ain't. You can go and be a saint. Well, anyone can be a star. Well, anyone can.